Hamburgu na Sankt Pauli ksiądz powiesił na kościele taką karteczkę. Przechodniu, jak masz za dużo grzechów, wstąp do nas. Idzie taką wyfryzynowaną motyka, drugą, czy to ta kartka, wyciągła długopis i dopisała, a jak masz za mało, to Hauptstrasse 20. Przywiózł chłop forum wągel. Jedzie i rycy. Wągel żech przywiózł, wągel żech przywiózł, wągel żech przywiózł. Koń stował, odwrócił się, padł. Tyś piero nie przywiózł. Małżeństwo Poralot po ślubie nie mieli dzieci. Doktor Godonujo już zrobił wszystko, co szło w tym wypadku zrobić. No nie wiem, co jeszcze państwu mogę radzić, chyba że pani pojedzie do Rzymu świeczka zaświecić tela. Za Poralot idzie ten doktor drugą, wspomniało mu się, że sam w Familoku mieszka te małżeństwo, padło zajrza, jak się im też powodzi. Wlazuje, otwierają się drzwi, taki mały bajtel, a po kuchni jeszcze pora bajtli loce. On goda, tyś jest synek od Francika. No, a tatulek są w doma. Nie, pojechali do Rzymu jakoś świeczka zgasić. Jedne małżeństwo z młodych lat się obiecało, że za każdą zdrada małżeńską będzie wciepować do swojej skarbonki jedne ziorko grochu. Jako dziadki otwierają te skarbonki, on ma 8, ona 2. On padł, hejdla, jakoś ty je dobro. Ty masz ino 2, tyś mnie ino 2 razy zdradziła, a jocie 8, czy ty mi to wyboczysz? Ona padł, Francik, nie starej się. 2 jak 2, ty już dość pora razy grochówka jot. Na wiosna powódź. Zalało całkie miasto. Fojermany płyną na łódce, przypływają do chałupy od takiego stażyka, padają, stażyku, siadajcie, bo was będziemy ewakuować. Nie, ja tam nikaj nie siadą, mnie wyratuje mój anioł stróż. A do mu pokój powiedzieli, trochę wyżej woda podędzie, to się złumie. Za 2 godziny przypływają, padają, stażyku, siadajcie, wyście już są na balkonie, was zaleje. Nie, mnie uratuje mój anioł stróż. Dobre, dali mu jeszcze pokój, jak już stał na dachu, przypłynęli po niego, siadajcie, macie ostatnia szansa. Nie, ja czekam na mojego anioła stróża. Utopił się. Idzie do nieba, wali prosto do tego anioła stróża. Padł, ty giździe pieroński, kańś ty był, jak ja się topił. A kto po was 3 razy fojermanów przysłał? Dwóch chłopów po śmierci poszło do nieba. Stoją u tych niebieskich bram, pukają, święty Pieter otwiera. Pada hopy, zanim wleziecie, krótko spowiedź. Jakeście tu trafili? Ty, do tego pierwszego padł. A, bardzo głupio, święty Piotrze. Siedza w robocie, naroski anonimowy telefon, że moja żona z cudzym hopem w łóżku. I o wszystko ciepnął. Jada tramwajem do domu. Ten tramwaj tak powoli jedzie. Mnie te nerwy do głowy biją. I wyskakuję z tego tramwaju, leca piechty na 10. piętro właza. W te drzwi jak nie siekna, a tam taki srogi kofer. To jo z tych nerwów ten kofer, bez okno na druga. Właza do sypialki, a ona spokojnie śpi. To mnie zaś, że ja ją tak posądzał z tych nerwów, ja dostał herszlag i koniec. A ty padł do tego drugiego, święty Pieter. No ja był w tym kofrze. Trefiłek ci łotok hermałka. Markotny taki przy piwie, pije tak pomału, jemu padą, panie Hermałek, stało się co? A, pierunie, hopie, pierunie, wiesz, 5-20 pierunie lot po ślubie, to już pierunie uciechy z babą nie moż. Ja go no to panie Hermałek, by trzeba było iść do jakiego doktora, nie? Teraz są lekarze od wszystkiego, to tam coś zaradzą. A pierunie, hopie, jak był! Ja go i co, no? Pierunie, myślę, że mi da jaki pierunie medycyn, on mi to kozą robić pierunie rano. Ja go i co? Już mocie uciecha? Pierunie, i oni, ale dzieci? Łopsztalował się obmantel u krawca. Przyłazi, łobliko. Padomajster, ale mnie tam coś pod pachą ciśnie. To niech pan tak ta ręka podniesie trochę do góry. No to on tak podniósł. Ciśnie? No nie. No ale teraz czuję, że mi ta plisa ze zadku krzywo idzie.
Ja no panie, pan ma taką nietypowo figura. Weź pan tak te biodra trochę cofnij. No jeszcze trochę, no tak, no widzi pan, teraz idzie prosto ta plisa. No majster, ale mnie teraz sam ta ręka ciśnie. No to weź pan wysuń do przodu ta ręka, no o. No to się nie zapna, no jak pan się nie zapnie, niech pan próbuje, no zapnie się pan. No zapna się. Idzie borochop taki pokrzywiony po drodze. Dwie klachule stoły na rogu, to jedna pada wejrzyj się. Taki borok puklaty, jak mu fajnie ten mantel leży.